Assalamualaikum, hai sahabat mama semuanya. Kembali lagi kepada channel Mama Ulfa Manis. Oke sahabat mama semuanya, hari ini mama mukbangnya sate ceker ya sobat. Ini satenya sate padang. Terus ini ada kira-kira sekitar 70 tusuk ini sobat. Oke, sebelum makan kita berdoa dulu. Berdoa mulai. Amin. Oke, mama tunggu kuahnya ya sobat. Lala. Bawang gorengnya. Minum dulu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget, pedasnya full. Enak banget sobat. Oh ya sobat mama semuanya, ini satenya mama beli punya tetangga mama, tapi enak banget loh. Oh ya sobat, mama makan pakai tangan kanan ya, karena mama pakainya kamera depan.
bawangnya. Enaknya pol, sahabat. Kuahnya itu berasa, pedasnya udah pas. Pokoknya tambah kuah lagi. Alhamdulillah. Oke, sahabat mama semuanya, mungkin sampai di sini dulu video mama. Perut mama udah kenyang. Buat nanti lagi ya, sobat. Oke, dadah.